arrive, qu'est-ce qu'ils vont faire? Tu sens que tu peux tirer ou? Il va nous baiser. C'est marrant que ça fait le loup un peu dessous, tu vois pas ça. Hein. Non, mais non. Ah, il va pas monter. Hein. Fais gaffe qu'il n'est pas sur le bateau. Là. Allez, papa, tu veux monter ou quoi? Raccroche-le son temps. C'est 2,50 m. Ah oui, ça va. C'est qu'il va sous le bateau. Hein. Il fait que tourner en rond. Ah ouais, non, mais c'est la fin. C'est qu'il est fatigué quand même. Hein. Il ne combat pas comme on a tout à l'heure. Hein. Oui, il fait que tourner en rond. Hein. Tu vas le voir un peu mieux tout à l'heure, Delphine. Hein. Ouais, tu le verras mieux, parce que là tu ne le vois pas bien. Hein. Donc, quand tu arrives à la surface, tu le vois encore moins. Il n'est pas loin. Il joue, hein. Il est trop beau. Il a 10 mètres là? Non, là, non. Là, il commence à presque à la surface. Oh là, il est beau. Après, tu vas falloir que... Je m'en vais. Tu prends du fil quand il passe sur le boucle, pas sous le bateau. Là, tu prends pas de fil. Tu lèves la canne. Voilà, souvent, parce qu'il se lève pas avec ton doigt, le fil. Et tu prends là. Vas-y, baisse la canne et tu moulines. Hop, oh, ne la baisse pas tant que ça, la canne. Il nous a pas pris plus que ça, il a encore 10 mètres sous l'eau. Ouais, on a une petite demi-heure à le tenir comme ça, et si on arrive à le tuer et charger dans le bateau, on aura fait un joli combat. Avec une seule main, comme ça, tu arrives à la tirer, la canne à pêche. Oui, du moment où elle est calée dans la...
C'est celle de Devin qui travaille le plus de mecs. Chercher des salades, quand je pensais que tu vois, quand tu as fait monter la surface, ça y est. Et non, il n'y a pas où. Les 50, Et toi, tu tiens dessous, oui. Il ne fait pas les personnes, c'est 4 kilos. Le rayon, il a grandi. Avant dodo. Il a combien de mètres? Il est pas loin là. Si tu te mets là où il y a... tu vas pouvoir le filmer, tu vas le voir sous l'eau. Joanne, mets-toi à ma place. Parce qu'il faut pas qu'il y ait tout le poids sur le bateau manquant. Voilà.
pas. Ah, j'ai perdu. On peut pas y gagner. Ah, il est pas loin là. Tu l'entends parler? Il fait ah, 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 ah. En fait, les cris, en fait. Non, c'est le bruit du fil. Oui. Non, ça. Il est beau là, hein? Ah là, si tu avais une flèche ou quoi, tu...
le mettre dans l'épuisette, là. Il est encore trop vif. On risque de tout péter là. Alors moi quand je vais planter l'épicette dans la tête, Monte avec toi? C'est pas grave. Non, mais après il faut prendre le lasso et tu accroches la patate. Il est passé. Le lasso. Doucement, doucement. Non, loin, pas de Ah, ça doit faire mal. Bon, allez, bravo.